Un asamblea litúrgiko, un komunidat lokal, un komunidat universal di kreyentenan. Por ta mi ta bin despues aki aki tras pasobra pa nos mi ke yega na un otro kos mas dilanti. Bien, laga nos bai dilanti. Bon, karakterístikanan di e iglesia. Nan tabata tin fe den Palabra di Dios. Esnan ku tabata drenta iglesia nan tabata drenta pa medio di boutismo. Antes den iglesia hudiu, un hende hudiu por bira parti di e pueblo hudiu? No, solamente si bo tabata nace hudiu, bo por ta parti di e pueblo di Dios a salba. Pero solamente e hombernan? Hombernan di muher. Segun e pensamentu di tempu ei, e muher ta salba pa medio di su esposo. Ok? Segun e pensamentu di tempu ei. Pero despues nos ta bisa den su den su pensamentu hudio e rito di iniciacion pa bo bira parti di e pueblo, aunke bo tabata nace hudio, bo mester nace hudio, ke men bo famianan mester ta hudio, pero tambe pa bo sera aliansa bo mester circuncida. Asina bo tabata sera e aliansa. Ora aki ya no nos no ta haci esey. Nos aliansa, nos ta sera aliansa pa medio di bautismo. Ta p'esei no no tarda pa bautisá muchanan, mi rumannan. Pasobra ora mi ta bautisá un mucha, ora nos ta hiba mi mucha tempel di Dios, ta pa mi mucha tambe sera un aliansa ku Dios. E ta drenta forma parti di e pueblo santu di Dios. Mi sa no ta komprondé dikon mayornan ta laga su muchanan sin bautisá krese. Seguramente pa ignoransia, no? Nan no sa. Nan no sa. E hende ku ta pensa, Mi ta laga mi yunan krese pa nan mes disidí. Mayornan tambe ta laga muchanan krese si nan ta disidí si ke un bakuna? No. Mayornan sa ku e mucha tin mester di un bakuna pasobra ta bon pa su kurpa. I kiko ta bon pa spiritu? Boutismo. Iglesia, bendishon di Dios. Pero i si ta bon pa mi yo por ta despues ta su bida, e por disidí, pero a lo menos mi ta laga den su kurason simia di Dios. Pastor, bo a corda ki cos ta Por e sangre di Cristo warda nos pa bida eterno? No, no si ta. E iglesia nobo nan ta selebrá Eukaristia i sakramentonan, i tin pastornan ku ta guia nan. Laga nos sigui dilanti. Laga nos sigui dilanti. I ora den Pentekoste nos ta bisa ku ta manifestashon di iglesia. Riba krus iglesia a nase, pero dia di Pentekoste iglesia a manifestá. Kon el a manifestá? Spiritu Santu di Dios a baha riba e diesdos apòstelnan i riba Mama Maria, i despues, kiko Pedro a hasi despues di di risibí e spiritu santu? El a kuminsá prediká. I e hendenan ku tabata rònt, kiko nan tabata pensa? E hòmbernan aki ta burachi. Kon por ta ku mi tambe algu interesante? Nan ta bisa, Kon por ku no mi ta tende loke e ta bisa si mi ta di e otro ta di otro lugar tambe, pero mi tambe ta komprondé. Pero di algu a pasa e dia di Pentekoste ei. Ora e yu a bin, el a ora e ta el a el a kumpli ku su mishon, Hesus, ora el a kumpli ku mishon di salba nos, di lanta iglesia, di traha iglesia, di entregá su bida pa salbashon di hendenan, despues e Trinidat Santu a manda Spiritu Santu di Dios pa santifiká iglesia. I awor aki nos ku jen di e donnan di Spiritu Santu, nos ta bira forma di un kurpa nobo, i nos ta jena, keda jená ku e donnan i karismanan di Spiritu Santu. Esaki nos lo wak despues ku mas profundidat. No? Laga nos bai dilanti. Si nos ta lesa e teksto, nos no ta bai lesa. Pero si nos ta lesa e teksto di Pentekoste, nos ta bai tin un deskripshon di tur e hendenan aki tabata te, i wak ku ta kasi rònt di Jerusalem. Interesante, no? Hendenan di Egipto, Sirene, Kreta, Asia, Frigia, Panfilia, Ponto, Kapadosia, Mesopotamia, Parti, Media, Elam, Arabia, i nan a risibí Roma, nan a risibí e bon notisia, nan a bai nan lugánan, i tambe un simia a keda den nan kurason. I despues a kuminsá plama e bon notisia. Pasobra despues e apóstolnan mester a sali for di Herúsalèm pasobra nan tabata persiguí e apóstolnan pa mata nan. Un di nan a muri. Ken sa? Apóstol Jakobo. Apóstol Jakobo a muri akinan. Pero otronan por a sali. Un di nan, e kabes di iglesia, a muri na unda? Na Roma. Pedro a muri na Roma. Ken otro? Apóstol San Pablo a muri na Roma. Pero San Pablo tambe e tabata persiguidó di iglesia. Algo interesante ku ora Dios, ora Hesus aparesé San Pablo, el a keda siego i el a tende un stem. Kiko Hesus a bisa San Pablo? Di boso ta kòrda? Dikon bo ta persiguí? Persiguí nan? Persiguí mi. Wak, dikon bo ta persiguí mi? Pero Pablo tabata persiguiendo ken? Iglesia, e kristiannan. Ke men ku Hesus ta bisa, si bo ta persiguí iglesia, bo ta persiguí mi, pasobra iglesia ta parti di mi kulpa. Ta p'esei di San Pablo despues a komprondé esei, Mi tabata persiguidó di iglesia, mi tabata persiguí Kristu. Ta p'esei mi ta bisa, ta p'esei mi no, mi ta manera un aborto. Mi no ta digno di yama mi mes apòstel, pasobra mi a persiguí iglesia. I ora despues San Pablo a kuminsá plama, el a hopi iglesianan a funda, Korintionan, ta p'esei nos tin karta na Korintionan, na Efesionan, Kolosensenan, Filipensenan, Tesalonisensenan, na ta na Roma, na Romanonan, Hebreonan ta un karta nan ta bisa ku no trata di Pablo. I tin otro kartanan di otro apòstelnan den Beibel, Pedro, Juan, Jakobo, Felipe? Kua Beibel ku esei ta? E tin karta di Felipe. Hudas Iskariot? Judas Tadeo i San Juan. Nan a bisa San Juan? San Juan. I ora e apóstolnan a manda kartanan na diferente iglesianan ku tabata rònt mundu. I despues e kartanan a keda. Nan a warda e kartanan ei pasobra nan tabata importante. Nan tabatin un mensahe importante. I despues, esei ta loke nos ta bai wak despues, iglesia a reuní tur e kartanan ei. Iglesia a tuma e bukinan ku tabata papia di Hesus i el a bisa, Esaki ta e palabra inspirá pa Dios. Ken a hasi esei? Iglesia Katóliko. E Beibel ei ku nos tin, e Beibel ei ku nos rumannan di otro denominashon tin, ta un iglesia ku Iglesia Katóliko a skohe. E bukinan ku tabata pertenesé na e buki sagrado, Iglesia Katóliko a skohe nan. No nan tabata sa esei. Pasobra tin bia hende ta kere ku e palabra di Dios ni sa di unda a bini, no? Kai. No, iglesia. Iglesia ku tur e historia ku nan tabata tin, nan a bisa, nos ta bai guarda e kartanan aki i nos sa ku esaki ta algu inspirá pa Dios. I nos ta laga e buki sagrado aki pasobra nos sa ku esaki ta inspirashon di Spiritu Santu pa nos tin salbashon. Pero awor aki tin hende ku ta kere ku solamente Beibel pero sin iglesia. Pero si iglesia ta esun ku a skohe bukinan, iglesia sa e interpretashon ku nos mester dun'é. E problema di e otro denominashonnan ta ku nan tin liber interpretashon. I ora si mi no ta di akuerdo ku e pastor, bon, mi ta bai, mi ta lanta mi mes iglesia. La iglesia del Padre Oscar, no, Padre Oscar no, Pastor Oscar. I asina bo sa kuantu iglesianan tin awor aki, mas di 33.000 denominashonnan kristian. I e ta sigui krese kada dia mas. Pasobra kada hende ta kere ku ta inspirá pa Dios, ta libre interpretashon e tin, i ta siña kon nan hopi bia loko. Cual ta e diferencia entre Bijbel Católico y Corán? No, Corán ta un religion cu no tin nan ta nan a parece 600 aña despues di Cristo, e musulmannan, y e y loke nan tin ta un relatonan di aparicionnan cu supuestamente Arcángel San Gabriel a parece na profeta Profeta di musulmannan, profeta Mahoma, Mohamed. Anto nan a traha e Koran, pero Koran no tin, Koran ta un mix di hudionan, cristiannan y otro cosnan. Pero tin parti di nos de Bijbel, Bijbel Católico tin Koran? No, nos ta prome cu nan. No, pero tin algun cosnan di nos Bijbel tin Koran. Nan tin cosnan di nos, nos. Nos no tin nada di nan, nan tin kos di nos. Bon, laga nos sigui. Palabra católico ta nifica universal. Palabra católico ta nifica universal. Y despues un descendiente di apóstolnan a bisa. Den un region, un iglesia ku ta yama Antiokia, nan ta bisa, nan ta kuminsá yama, bon ya nos, nan ta bisa, nos no ta mas hudio. Awor aki nos ta un mix di nashonnan distinto. Hopi hende di tur lugá ta bin. Hopi hende di tur posishon sosial ta den nos iglesia. I ora nan ta yama, bon, nos ta un iglesia universal. Tur hende por drenta den nos iglesia. Tur nashon di mundu, ya no mas nashon hudio so, awor tur nashon di mundu por ta di e pueblo nobo di Dios. I ta p'esei nos iglesia ta yama un iglesia katóliko. No pasobra su nomber ta katóliko, sino pasobra e ta un iglesia universal. Tin un solo iglesia, no tin nomber, laga nos bisa nos ta yama iglesia católico pero e católico ei ta un descripcion di loke nos ta. No ta eigenlijk un nomber. E otro denominacionnan si ta tin su nomber. La iglesia de los santos de los últimos días. Wak wak cuanto tin, mi tin, tin hopi, tin hopi. E ora nos ta corda di e promesanan di Abraham, De ti haré una nación grande y te bendeciré, engrandeceré tu nombre para que tú seas una bendición. Bendeciré a aquellos que te bendigan y maldeciré a aquellos a que te maldigan. Por ti serán bendecidas todos los linajes o naciones de la tierra. ¿No comprende? Parece nación. No. Vamos a la asina despues por ta nos ta finalisa, ya tempo a pasa. Pero e pregunta, tin algun pregunta? Mabrua nan, mabrua boso mas? No? Pregunta? Sorry, una pregunta. Corda cu ora nan a basha Jesus awa y sanger a sali corda cu e sanger conoci. E aparicion di Jesus Misericordioso, Jesus a splica Santa Faustina cu e dos rayonan cu ta sali for di su curason, e rayo polar ta nifica e sanger cu ta duna salbacion, cu ta, si, ta duna salbacion, y awa ta esun cu ta purifica un alma. Pero e tin e dos nificacion aki, awa y sanger. Ora mi mes ta pidi biña, e calis, si no ta wak, si primero di misa, un mi ta basha biña y un tiki awa. Pasobra tin tanifikashon ku loke a sali for di e kurason di Hesus. Tantu despues, e awa i biña ei ta un tiki di awa so mi por pone. Despues mi ta konsagrá nan, i ya no ta mas biña, sino ku ta sangre di Hesus. No. Solo un pregunta. Ora di e hostia, pastor ta kibra un pida di sabi mi ta mira di un chikitu asina aki, anto tiri den e sanger di Cristo. Kiko esei ta simbolisa? Si, ora mi mes tambe ta hasi un orashon, ta hasi na spañol, Hace compartamos la divinidad de aquel que se dignó compartir nuestra humanidad. Pero di tal manera e union entre curpa y sanger di nos cu Dios tambe. Algo asina ta haci. Un diferente oracionnan cu mi ta haci den silencio. Cu tin hopi cos cu mi ta haci, o no tin hopi pero tin algun cosnan cu mi ta haci den silencio den momento eucaristico. Algo mas? Sí, tabata Isaac, Ismael y tabata tin Marian, algo asina. No ta acorda. No ta acorda precies, pero si ta para den Bijbel si e tabata tin tres yu. Pero e no ta tin, e no tin tanto importancia den historia di salbacion, no. Esun cu tin mas importancia ta Isaac. Algo mas? Bon, corda cu nos a haci un recorrido por di Testament Bieu bisando con e pueblo ey Dios a cuminsa traha un historia di salbacion pa salba humanidad. El a scoge un pueblo cu ta cu lo bira un imagen futuro di iglesia cu e lo funda y despues pa medio di Jesucristo, pa medio di su sacrificio, e mes a scoge hende. El a traha fundeshi di iglesia. El a siña su apóstelnan kiko nan mester transmití. El a pidi nan, Boso mester ripití pa boso korda di loke mi a hasi di aliansa nobo. I e mes, pa medio di su sakrifisio, a hasi un aliansa nobo ku nos. I el a lanta un iglesia nobo. I despues el a manda Spiritu Santu di Dios, ku ta manifestashon e dia di Pentekoste, i e dia di Pentekoste tur nashon por drenta e pueblo nobo. I e mesun dia, Beibel tambe ta bisa ku Pedro a prediká, mas di 5000 hende a baptisá i a drenta a drenta den iglesia di Dios. Anto, nan ta wak kon el a kuminsá despues plama rònt mundu, kon e apòstel San Pablo tabata tambe un predikador i kon despues nos ta bira e nashon santu di Dios. Iglesia ta nifiká? Palabra iglesia ta nifiká? Asamblea. Nan ku ta respondé yamada di Dios. Ta un yamada di Dios. Iglesia ahorita esnan ku a respondé yamada di Dios. I ya nos sa ku Iglesia Katóliko, katóliko ta nifiká universal, pasobra el a plama tur mundu i tur hende di mundu sin distinshon por drenta forma parti di e pueblo santu. Ta p'esei nos ta yama otro ruman. Bon, ta keda asina? Oke, bon. Otro siman e ora mi ta finalisá un pida ku a keda, anto nos ta sigui ku kua ta e profundidat mas. Di apòstelnan, di papa, di obispunan, diákononan, tur esei ku hopi bia tambe ta trese un tiki di drugamentu. Bon, laga nos lanta pa un momento, mi ruman, mi ta duna boso bendishon final. Nos ta yama Dios danki pa su Espíritu, pa su lus. Keda serka nos, Señor Hesus. Nos ta pidi bo sigui yena nos ku bo Espíritu Santo, bo skohe nos, Señor. Nos ta sinti contento pasobra nos ta parti di un famia. Danki Tata pasobra bo a forma un iglesia y nos cu ta akinan nos ta forma parti di bo iglesia santo. Nos ta yama bo danki pa tur regalonan cu diariamente bo ta duna nos, Señor. Danki pasobra bo a scoge nos. Danki pa e fe cu bo a duna nos. Danki pasobra nos ta pertenece na iglesia, Señor. Danki pasobra nos por ricibi bo curpa y sanger divino, Señor. Danki Señor pasobra pa medio di nan nos ta haña bida i salud, forsa. Señor Dios duna nos mas forsa, duna nos sabiduria pa nos sigui komprondé bo palabra. Danki pa tur e obranan ku bo hasi. Danki pa bo iglesia Señor. Danki pa kada un di nos ku ta aki presente. Danki Señor pa tur loke bo a hasi i lo sigui hasi den kada un di nos i den bo iglesia. Defendé bo iglesia, Señor, den momentonan aki tur hopi hende ta ataká bo iglesia, ta bai kontra bo iglesia, kontra bo ministernan sagrado, Señor. Yuda nos, yuda mi tambe, ami komo pastor pa mi tambe ta fiel, yuda mi pa nos ku ta akinan, esnan ku ta kasá, tur esnan ku ta akinan, pa nan tambe ta fiel. Yuda pa e hóbennan ku ta aki presente tambe keda llená ku bo presensia, pa nan keda fiel na bo, Señor Hesus. Pa nos keda fiel na promesanan, pa e aliansa ku bo a sera ku nos, nos ke ta fiel. Señor, yuda nos ku e forsa di bo Spiritu Santu, pasobra nos ta débil, pero huntu ku bo nos tin forsa i bida eterno. Amen. Tata di amor, duna nos bo bendishon, keda serka nos. Mana Señor sea ku boso. I bendishon di Dios Tata, Yu i Spiritu Santo baha riba boso i keda serka boso. Compañia di la Virgen Maria boso bai na pas. Un felis anochi.